Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Te wi e taki grontori a Sranan, dan bun furu problema de. So ala dei kragi e doro na a kabinet fu wi presidenti fu di gronproblema e tackle sma. Fu dati ede meki tu den wroko di psa, presidenti Chandrikapersad Santokhi kari kon a libi a wroko anu di wi e kari meldpunt grondproblemen. Sobun wan presi pe ala problema di abi fu du nanga gron kan poti. Masra Ramsukhul sa mu go hari a wroko anu fu granlanti disi. Wan kantoro e kon, a wroko anu fu granlanti disi owktu e kisi kraka fu afkati nanga tra juridische sma. Wan libisma reti orga instituut sobun o kon. Fu dati ede a prenspari taki konkrudosu kranti, internet, ala sei pe nyunsu e panya, den meki grontapu sabi san meki a sortu orga disi prenspari gi Sranan. Dati ede meki tu den wroko di psa de, a bureau libisma reti orga wan san wi e kari media launch, dati wani taki wi e panya boskopu a tapu ala sani di sma e arki, leisi noso luku. Sma di e tan na ini a distrikti Sipaliwini, Boven Suriname, e kisi a okasi fu go poti den nen efu yu na lantiman. Disi sa kan a tapu 20 december de kondre na komsarsi wrokope na Atyoni. Den yuru san yu sa man du a sani disi na 9 yuru mamanten te nanga 4 yuru bakana. San yu mus tyari go? Yu ID karta, a di fu kriboi papira di e sori gi sortu ministeria yu e wroko. A papira di e sori omeni moni yu e kisi te mun tapu, omeni lanti e pai yu, nanga a kriboi diploma fu a moro hei skoro di yu siti. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.